Lamsogo haino hai tini ni ani kwtal video o. Hwnkhe tabuk khe phungni mairok chabai nai oro nobar sip sip achugwi tongphaimani. Haino to achugwi tongphaiya, bag sramwi tongphaimani. Wngkha omo miya paiya tongmani tikisani bagwi. Hwnkhe omono complete khaina phaikha. Hwnkhe tabuk tei kaisa swnampi gana, omo bo complete wngsukya kho. Omo bo haino yakar tonjak sio. Hwnkhe haiphano abono khlaigraya tabuk, omono khlainai. Iko o budukni no tabuk raoni bag swnamnai, iko kenchi, kenchi se jotono se samung nangmani hinkhe ba. Hinkhe khuluknai lagina tabuk o bag no, omo khe to paikha. Hinkhe sabo nana saimaya kho, bui nanani saya phano rabwi tonkha, je nana sanai rok wngkha hinkhe bong banta buduk se kwrwi kho, je borok colour samani buduk kwrwi kho. Hinkhe kom tagra grana. Hinkhe naitongdi video no paiya sak. Omoni swnam gana tamni camera o khe colour kaham khe kaya. Back camera twi teibo colour hamya khe kao. Omo hai, omo ko tahnai camera khe kisa phudulu dulu hai khe kai tongkha tamjani. Omo jabra kwlwi colour, iya bahai colour. Chikon swnamnai. Omo mosok, omoni size no swnamnai. Hinkhe tabuk measurement nawi nai, rawi nai. Thepagrana. Naitongdi hinkhe norok ani video no paiya sak. Ang bahai khe swnam. Norok hwnkhe ano disturb khainai rok, naidi thaisingo bag rok ulta pulta khe khalai kwlangwi tagwi kayang gari chalok tongkhe boni. Rabai khe tabuk khe koita kakha hinwi lekhai tongo. Ani je nangmani swk da kakha hinwi naidi, ko ani disturb khainai rok tamo wngwi tongkha. Naising tongdi boni tongmung. Bo haino bag rok ulta pulta khe khiklai kwlang bai nai tabuk. Hai mang borok bai video phone kaham khe khlai kwrai kwrwi. Kwchwng rok puranjan mani jai rwkha bai kha. Hinkhe tabuk to rabai kha hinkhe ba tabuk ko thepagrana tabuk bag swnamna bagwi. Ko omo hai khe kaisa kaisa khe thepanai ang. Duita no kaisa, duita no kaisa khe thepanai. Thepa bai khe hinkhe haino hai ma thepa o nai tei kaisa design khe. Hinkhe omo swnam bai khe hinkhe, ai omo thepa bai khe hinkhe se, ang chwrai rok tuition porina phai wano hinkhe bongno tuition ma pori wano. Hinkhe omo tinta rapai phai thaisa maya ko. Paikha hinkhe to norok nukgano. Paiya hinkhe khwna phano phunuknai nangno. Hinkhe ko hakheno swnamwi tongo ang. Phat phat khe swnamwi tongmani chwrai rok phaina kasukha hinwi. Borok bo school ni phaikha hinkhe no tuition porina hinwi phailaio hwnkhe hinwi ba. Omono khe tabuk phat phat swnamya gana norok nai tongdi ani video no. Tabuk khe kaisa kaisa khe thepa bai kha hinkhe tabuk khe jotono ek logi thepa bai sinai. Ko thepai tongo. Ko thepa kha. Iko omo hai khe thepai na bai kha hinkhe tabuk rap sinai saka tisana bagwi. Iko hinkhe tabuk haino hai ma rabonai. Hakhe to tai jora nangliya je rijaknai rwi bai kha thepa bai kha. Hwnkhe tak saka kasa sinai ta. Khikrok rok swram sinai bag ni. Tarpore ang saka kasanai. Tabuk ordek rabya sak to khikrok swram maya hwnkhe ba ordek rabgrana, tarpore khikrok rok swramwi tarpore bahan wngnai bo. Nadi goyang musuk bo adop jaya nahadi chini o musuk. Hai thong thong bwsai tong. Hwnkhe tabuk hwnkhe to ani gana o ama bai mami sok paijak. Nai tong phailai borok bo ang bag swrammani. Oro nobar sip sip hwnkhe borok bo ano rwtharwi thalaikha. Eko rabwi oswk wngkha. Eko tabuk hwnkhe mang rabwi thangnai. Eko omono tisanai hai khe bwtang khe imo bo ayang bwtang khe tisai thangnai. Hwnkhe no bahan kwbangma wngnai ta. Hai khe mangno kaisa kaisa khe rabwi thangnai. Epore eko yang tei kaisa side bo rabnai. Hai khe no kwbangma khlainai ta. Hwnkhe ta khe eko rabbaikha, je nokno phunukmani thaichung rabbaiya. Tabuk khikrok swramnai, khikrok swrammani pore se ayang saka swramwi manai ta. Tabuk hwnkhe to hor wngkha, ang tuition rok poribai kubaikha, hwnkhe dukano phainwi naimani nana twlangnai hinwi hino bag, hwnkhe bo tamo hinwi sa khwnai naidi. Eko bag paijaknai twlang sinai phu bok hwnkhe tini rabmani abo hwnkhe to paidiya. Hwnkhe bo tabuk o bag no mar khe naithokjak khe khwnai naidi norok boni khuktwi ang bono kisa chengra khainwi video khaina rakjak. Khuktwi kwchak jang kha. Hwnkhe do tam sana muchung sat ta tabuk. Go, go. Buna khe budi ta bag kwchalo. Obo kha ba. O. Bukha tam sana muchung sadi ta hwnkhe. Hwnkhe ko sain tong bole. Tam na. Hwnkhe bag kwtal mamani. Bag kwtal mamani bo khusi wngkha. Hwnkhe anondo bo wngjakha. Hwnkhe ba tei waisa malai lainai ta. Haino hai phirok phirano. O khapangni toksa wnglainai ta. Hwnkhe tabuk bahai khe chwla do phunuk di. Hwnkhe do kisa mwsai phunuk ta bag kwtal mama ba. Na ne ne na ne ne na na na. O na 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 ne. Tos bwtwi mwsa ta. Dongkha phunuk ra. Miya to pailiya, hwnkhe tini pairi rwkha finally bag no. Naina jang naithokjak sukha, hwnkhe omo rohosidi rohosidi hinwi sansukha bui borok. Eko nana tei masa ta, hwnkhe nugwini bo sanai tongkha, hwnkhe ang hwnkha ta, ang mar khe naithokjak, ang bole rohorwi man glak, tei kaisa nangkha hwnkhe mo hai khe same same khe rabwi rohorani. Ang aswk bag ramani mo hai khe naithokjak eko, ang mono mar khe naithokjakha. Eko to bwsasa khe naithok sukha hwnkhe ba ang mono ragwi tonwi rwsinai. Hwnkhe nogo bo bachwi song sanlai sukha, bachwi song kwnwi kwnwi ano rwsidi, ano rwsidi hinwi. Hwnkhe solai solai khe phano rabwi rwani to mole maliya hinwi bongno bo sai tongo ang. Saimanya naida paijakno. Hwnkhe naithokjak sukha ang to, norok bahai wngjakha comment khai sadi, norok bo da naithokjakha. Hwnkhe jodi norok bo nana muchungkha hinkhe ano Insta twi text khaidi. Hinkhe ang nongno rohornai. Ko magwnang tong glak, ang bo wire rok dam khe ma paima ba rang bai nungnai. Video ni bai je asol ni tei se miliya omo colour rok, bwskango hinkhe teibo naithogwi tongo. Hinkhe jodi se norok bo nana muchungkha hinkhe ang bai contact khaimano Insta twi. Hinkhe tini nani video joto ni wngsinai, norok teibo ani bag ramani naina muchungkha hinkhe comment khai sadi, ang bag ramani phunuknai. Oro to kaham khe se phunugwi manliya, video bo saichung saichung se khainani hinkhe, hinkhe ba. Hinkhe omono aswk joto ni wngsinai tini ni video, paithak joto nai tongma bagwi belai belai khe hambai. Hinkhe haino hai tei kaisa kwtal video malailainai. Tata.